Osimphushayo oye waxelelwa yinkosi uYesu xa uYesu wayixelela abafundi bakhe uba ndiyayazi ukuba nina anizuyimela le nto ngoba ndandingafunwa, kodwa into ezawuninceda nguMoya oyiNgcwele oyawuthiwa ufika nifike nomelele nilithethe izwi lam oyawunifundisa. Haleluya! Ndibulise uMoya oyiNgcwele ophakathi kwethu, bathandekayo. Bulise ke amadoda amakhulu alibandla, uMoya oyiNgcwele ebanceda, elalusa ibandla, ebonisa ngendlela zonke, uMoya oyiNgcwele bafundisa ukuthi yintoni na mabayithethe xa besolusa ibandla. Haleluya! Ndibulise oomama torho abathi bancekelele. Ndimsori nangoko abanye oomama balapha abaye bawuyiva ivangeli bathi thina sizawuhamba kunye nayo. Haleluya! Noba ivangeli iye uThixo weza nayo ngamadoda, kodwa athi oomama thina sizawuhamba nayo ivangeli till de sibone oomama. Haleluya! Abeli vangeli abangekhona kule ndawo. Malibonge igama lenkosi. Ndibulele kubungqina bomama, ndibulise ulutsha, ndibulise iSunday school, ndibulele ubungqina bomama obuye bawa kule ndawo, ngoba eyona nto ibaluleke kakhulu kuba masazi ingcambu yale nto sikuyo, ngoba zinintsi izinto ezineengcambu zazo eziphumele ecaleni, kanti uba uyayazi ingcambu yale nto kuyo unokuqiqa ubona uba no, le ibiyeyona nto ebendinobambelela kuyo. Haleluya! Malibonge igama lenkosi. Sivile ke ubungqina obuwe kule ndawo, basenza okokuba masiqine enkosini. Haleluya! Malibonge igama lenkosi. Bathande, bendizama nje ukutyhila ke, bathandekayo, uba ezinye izinto noba ngabe ibandla uThixo uyavuma malibe khona, kodwa phakathi naphakathi kufuneke kubekho iprocess yokuba malifundiswe, ukwenzela uba umntu akanawukwazi uhamba nento angayaziyo. Haleluya! Special ke uSathana xa eyazi uba le ndawo mna ndiquqela kuyo, noba andiyazi mna, kodwa uSathana yena uyayazi uba yintoni ezawufike yenzeke phaa, kuzawubakho itshenji kulo mntu, ndiza kohlukana nalo mntu. Haleluya! Amenza adodobale, omnye udibane naye engakhuli enkosini ngoba akayazi le ndawo le nto akuyo. Haleluya! Malibonge igama lenkosi. Ukuva nokwenza ilizwi. Asingabo bonke abathi kum, Nkosi, Nkosi, abaya kungena ebukumkanini bamazulu. Haleluya! Ngokwenzayo ukuthanda kukaBawo osemazulwini. Malibonge igama lenkosi. Bathandekayo, besikhona siliva ilizwi likaThixo. Haleluya! Izwi likaJehova lingamandla, ungashumayela ngalo unyaka uphele ushumayela ngevesi enye. Haleluya! Ushumayeleyo. Haleluya! Akho mntu unowulandela into angayiqondiyo. Malibonge igama lenkosi. Ngoku ke ngoku ibandla likaKrestu limvubo mazimba. Ukubona umvubo, ugalela umphokoqo apha, ugalele, udibanise nebisi, phinde ugalele amasi, so zonke ezaa nto zimixele ngoba singazi uba funeke sitye amasi wodwa. Haleluya! Ngoku ke ngoku phakathi naphakathi sithatha eli cebo likaThixo belisithi icebo, elisithi izwi lenkosi, ubuathalala bomntu necebo likaThixo. Ngosithatha icebo likaThixo silidibanisa kunye neecawe ezikhoyo. Haleluya! Malibonge igama lenkosi. Sithe sike sithi ziimvaba ngeemvaba. Malibonge igama. Abantu abakhonza phantsi naphezulu, abantu abasenza zonke izinto bengaqondi. Malibonge igama lenkosi. Ngoba izizwe zonke zimlulamele, izinto zonke zimlulamele. Malibonge igama lenkosi. Njengoba kukho la mazwi, bathandekayo, asiqondisayo uba ukwenza intando kaThixo, ngoba thina sijonge njengoSirayeli kwisithembiso sobomi obungunaphakade, kodwa phakathi naphakathi kwesi sithembiso, njengoba sihamba nje. Singekazalisekiswa ziimfundiso zalowo uthunyiweyo nguThixo. Haleluya. So ibandla uThixo asithe wasibonisa lona neli bekuthethwa ngalo, owathi ekuqalekeni kwalo kwathiwa makuzile ukutya. Incwadi kuHoseya isahluko sesine. Soqala ufunda kwisahlukwana sesithandathu. Masiqaleni phaya, masiqale phaa kuwo sahluko sesine. Soqala ufunda kwisahluko sesine. Entla kwesahluko sokuqala, kwisahlukwana sokuqala kunesihloko ukubambana kukaYehova noSirayeli. Ukubambana kukaYehova noSirayeli. Haleluya. USirayeli, nditshilo ndathi ukhutshwa nguThixo ngesandla esithe nkqi ngaye uMoses. Phambili uSirayeli ujikelana noThixo. Haleluya. Mabonke igama lenkosi. Yiyo le nto siva esi sihloko apha namhlanje. Qhubeke. Verse 4. Kodwa makangabambani omnye nomnye. Omnye makangamohlwayi omnye. Abantu bakowenu banjengokubambene nombingeleli. Haleluya. Yayindlela yemfundiso ezazikhona yenye yazo. Qhubeke. Verse 5. Wokhubeka emini, umprofeti enawe akhubeke ebusuku. Ndimtshabalalise unyoko. UThixo ngenxa yokuba uSirayeli ejikela uThixo, noba wayewazi amazwi emfundiso zikaThixo, kodwa kubonakala okokuba uyaqhankqalaza uSirayeli, seyibona indlela efundisiwe. Qhubekeka 4 6. Verse 6. Bayatshabalala abantu bam kuswela ukwazi. Kuba wena ukucekisile ukwazi. Ndiya kukucekisa. Ukuba ungabi ngumbingeleli kum. Wawulibala umyalelo kaThixo wakho. Ndobalibala abantwana bakho nam. Haleluya. Eyona nto ibalulekileyo ke, bathandekayo, apha kule vesi, uthi uThixo bayatshabalala abantu bam kukuswela ulwazi. Yiyona nto ibalulekileyo ukuba ibandla lakuba likhona lifundiswe kakhulu ngemibandela yolwazi lwehambo kaThixo okanye ngelizwi likaThixo. Sithini uhamba, sithini ukuthetha, sithini ukwenza. Haleluya. Malibonge igama lenkosi. Bayatshabalala abantu bam kukuswela ulwazi. Kulaa ntloko abafundi bayawuthiywa lihlabathi. Haleluya. Ngoba wena uhamba nemithetho kabani? KaYesu Kristu, engafuni mfundisi, ngoba ngumyalezo okanye ngumyalelo kaKristu. Loo nto ithetha uthi ke wena ke ngubani? UnguKristu. Haleluya. Wawuhamba ngelizwi likaKristu, kuyenzeka. Haleluya. Ngoba yonke imimoya yayimlulamela, izinto zonke ziyamlulamela. Haleluya. Izizwe zonke ziyamlulamela, ezivumayo, ezithi zona ziyashiya. Malibonge igama lenkosi. Kodwa bathandekayo ke, kunzima ukushiya into oyiqhelileyo, kodwa akululanga ukushiya into oyiqhelileyo kube kukho into entsha ingafundiswanga abantu ukuze aba bantu babe nokuyiqonda. Haleluya. Akukho mntu, ngaba ndithi akukho mntu unokholwa kungekho mntu ushumayeleyo. Haleluya. Akukho mntu unowulandela into angayiqondiyo. Malibonge igama lenkosi. Konke ngoku ibandla.